Bang, ente denger kagak? Ya denger lah, aneh kagak budek. Maksudnya musik, Bang. Orang. Kagak, cumi. Ya orang lah. Denger-denger anaknya Pak RW katanya bandar ya? Lah, yang bener ente. Ya, ente masih aja gak percaya sama aneh. Ya kalau aneh percaya sama ente, itu jatuhnya sirik. Ya, halo. Oh, oke. Aneh langsung ke TKP ya. Oke. Apaan sih tuh orang? TKP. Takut ketahuan Pak D. Bang, dapat bang. Bang, dapat. Apaan sih ente? Datang pergi. Ente orang apa Jailani? Jawaku. Bang, ente main dapat aja. Ente kira nih ikan. Ente habis menang main cabutan. Saud, aneh kan tadi udah bayar ketoprak. Kok udah masih bawa aneh kemari sih? Aneh jualan ketoprak itu cuma koper. Koper. Undercover. Iya, itu maksud aneh. Ente tahu kagak artinya koper? Koper, kotak persegi. Kalau artinya undercover itu menyamar. Wah, boleh tuh kenalan sama Pak Michael. Itu pelatih bola Myanmar. Nih bang, orang yang aneh ceritain tadi nih. Di Majapahit. Nah ini, apaan? Orang aneh lagi enak-enak tidur, main angkut aja. Ente kira aneh kucing. Ini juga seru, siapa lagi nih beli Depok?